Sad tu je Slobodan, tako da, Luno, molim te, obrati pažnju kako mi se obraćaš. Prvo, jer ja tebi s onom ništa nisam uradila, a imam potpuno pravo da tebe napadnem, ne. Ali uopšte to nije moj fazon, Slobodan zna nemaš pravo da, ja tebe ne diram. Slušaj, ja tebe ne diram. Diraš, tako da, veruj mi da želim da te diram i veruj mi da bi te dirala. Ja, nema, ja se nikoga ne bojim, prvo. To nije, ja drugo, da želim da napadnem, ja bi napadnem, ja kad imam problem s nekim, ja to kažem, ja sam iskrena, tako da zamolila bi te da obratiš pažnju na svoje ponašanje prema meni, obraćanje to kao da ja, da te briga, da čutim, ne znam šta si već rekla, zato što prvo ja tebi se nisam tako obratila nikada, iako sam imala prava, iako sam možda imala u nekom trenutku nešto što i nije bilo lično, da ti zamerim za stolom, a nisam, da ne bi ispalo da je lično. I smatram da je to isto i obrnuto. Tako da, jako je ružno to tvoje ponašanje danas prema meni. Ja zaista nisam tebe napadala. Ako si nešto ubačeno u tu priču, to je zato što si pričala sa njim.